Merhaba arkadaşlar. Ben 1 Şubat pazar toplantısının sunumunu yapacak olan Omiye 이런 귀한 시간 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. ve böyle değerli zamanınızı bizimle geçirdiğiniz için içtenlikle teşekkür ediyorum. 오늘 이 자리가 여러분 모두에게 의미 있고 따뜻한 에너지가 전해지는 시간이 되었으면 좋겠습니다. Ve bugünün sizler için hem güzel faydalı hem de keyifli bir vakit geçirmesini dilerim. 오늘 모실 분은 애터미의 진정한 인기 스타이자 Ve bugün size takdim edeceğim kişi ise Atomi'de oldukça ilgi görülen 강의만 시작하면 귀에 쏙쏙 마음에 콕 박히는 전달력의 달인 ve sunumuna başlar başlamaz hem kulaklarınıza hem de kalbinize hitap edecek olan 전도사 같은 열정으로 언제나 팀원들에게 영감을 주시는 박여원 샤론 로즈 바터님을 큰 박수로 모시겠습니다. ve her zaman ekibine tutkusunu gösteren Sherin Rozmaster Park Yoon Hanım'ı bekliyoruz. 안녕하세요. 반갑습니다. 애터미 샤론 로즈마스터 원입니다. Merhaba arkadaşlar, çok memnun oldum. Ben Sherin Rozmaster Park Yoon. 네, 오늘 여러분께 중요한 정보를 전해드리려고 하는데요. 오늘 참여율이 조금 더 초대를 적극적으로 더 많이 하셔야 될 것 같습니다. Bugün sizlere yine çok güzel bilgiler vermek istiyorum. Fakat katılım sayımız düşük olduğu için aktif bir şekilde ekiplerimizi davet etmeye başlayalım tekrar. 어제하고 오늘 이틀 연달아 세미나 하신다고 참여하신 분들 정말 정말 수고하셨고요. Ve hem dünkü hem de bugünkü seminerlere katılan arkadaşların da emeklerine sağlık diyoruz. 오늘 이 중요한 우리만의 줌 미팅 시스템도 파트너분들을 적극적으로 초대하시기 바랍니다. Ve pazar günleri bizim için önemli olan bu önemli saati de ekip arkadaşlarınıza da bildirmenizi isteriz. 네, 그럼 강의를 시작하도록 하겠습니다. Sunumumuzu başlatıyorum. 잠시만요. 음, 음. 자, 오늘은 우리가 애터미를 하는 이유죠. 다가올 미래의 위기와 내 삶을 지켜줄 시스템 수입에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Bugün hem Atomi'yi hem de hayatımızı koruyacak olan bu sistem gelirini ve gelecekteki hayatımızı sizlere anlatmak için buradayım. 저를 간단히 소개한다면 지금은 두 아들을 키우고 있는 엄마예요. Kendimi basit bir şekilde tanıtacak olursam iki tane erkek çocuğu annesiyim. 하지만 본업은 간호사였고, 간호사 할 때만 해도 제가 간호사는 돈을 잘 버는 줄 알았고, 간호사가 제 천직인 줄 알았습니다. Ve daha önce mesleğim hemşirelikti. Ben hemşireliğin hem çok iyi kazandıran bir meslek olduğunu düşünürdüm, hem de benim için oluşmuş bir meslek olduğunu sanardım. 하지만 결혼을 한 후에 출산, 육아를 하면서 건강을 잃었어요. Fakat doğumdan sonra eski sağlığımı da kaybettim. 메니에르라는 병으로 한쪽 귀 청력을 잃었고, 귀 통증, 어지러움, 이명이 심한 이 병을 둘째 아이 한 살 때 거의 1년 동안 앓기 시작하면서 제 삶은 엉망이 되었습니다. Ve doğumdan sonraki mevcut vücut bozukluklarından kaynaklı sık sık bayılmalar meydana geldi. Ve bu oğlumu doğurduktan sonra yaşadığım bir hastalık oldu. 건강을 잃고 나니까 더 이상 제가 이 일을 할 수 없을 거라고 생각을 했어요. Ve bu sağlığımı, eski sağlığımı kaybettikten sonra bu mesleğe uzun süre devam edemeyeceğimi anladım. 이제 남편이 벌어오는 돈만으로는 제 네 가족이 풍요롭게 살 수는 없을 것 같아서 우리 가족은 어떻게 해야 할지 또 나는 앞으로 무엇을 해야 할지 미래가 고민스러웠습니다. Ve sadece eşimin maaşıyla geçinmek de bize çok fazla iyi gelmeyecekti ve ben bu yüzden geleceğimiz için neler yapabilirim diye düşünmeye başladım. 제가 몸이 안 좋다 보니까 자연스럽게 이제 좋은 영양제를 찾으면서 아메이를 먼저 접하게 되었어요.
Ve eski sağlığımı kaybedince farklı şeylere yönlenmeye başladım ve başka bir ağ işiyle uğraşıyordum. 그때 저는 이제 제품은 좋아하지만 이 다단계에 대한 편견이 너무 심했던 사람이라서 Ve ben ürünlerini sevsem de bu saadet zinciri dediğimiz iş olarak düşündüğüm için beğenmediğim bir iş modeliyken 회원 가입을 하면 어떻게 되는 줄 알고 회원 가입을 하지 않고 2년 동안 열심히 제품을 쓰는 소비자였습니다. ve üye olduğu zaman yapılan katı şartları biliyordum. Bu yüzden hiç üye olmadan 2 yıl boyunca düzenli olarak ürünlerini kullandım. 그래서 저는 가입을 하지 않겠다고 하시는 분들도 다 이해할 수가 있어요. Bu yüzden üye olmayacağım diyen kişileri de ben çok iyi anlayabiliyorum. 그러다가 어느 날 끊임없이 저에게 미팅 초대를 하던 스폰서를 따라서 가장 처음 미팅에 따라 나섰습니다. Fakat bir gün beni bir toplantıya davet eden sponsorum sayesinde katılmış bulundum o toplantıya. 사업 설명을 듣게 되었고 연봉 2억의 성공자를 눈앞에서 보는 순간 나도 저렇게 되고 싶다라는 강한 열망이 막 생겼어요. Ve ben bu toplantıyı dinledikten sonra ayda 2,5 milyon TL'lik kazancı duyunca tabii ki benim de düşüncelerim değişti. 어차피 간호사도 힘들고 이 일도 힘들다면 이 성공자의 삶을 살아가는 방향으로 살아보자라고 결심을 했습니다. Ve nasılsa hemşirelik de zor meslek, bu da zor bir meslek ama en azından belki de daha iyi bir yaşam sağlayabiliriz diye yapmaya karar verdim. 그래서 정말 진심으로 열심히 사업을 진행했는데 2009년에 코로나라는 위기가 닥쳤어요. Ve çok tutkulu ve istekli bir şekilde bu işi yapmaya devam ederken 2019'da koronayla karşı karşıya geldik. 그때 제가 속해 있던 팀은 온라인을 전혀 하지 않고 오직 대면 상업으로만 하고 있던 팀이라서 저는 사업이 멈출 수밖에 없었습니다. Fakat o zamanlar diğer network firmasında olduğum ekibimin online gibi bir sistemi olmadığı için koronayla birlikte bu işi bırakmak zorunda kaldım. 그리고 사회 전반적으로 경제적인 위기가 다가오면서 사람들은 더 이상 비싼 제품을 사용하지 않았습니다. Ve bundan kaynaklı da insanlar artık maddi olarak zorlandıkları için bu şekildeki yüksek miktardaki fiyatlı ürünleri alamamaya başladılar. 그래서 저의 이 열정적이었던 사업도 그만두게 되었죠. Ve tabii ki çok istekle başladığım bu işi de bırakmak zorunda kaldım. 삶의 위기는 언제 다가올지 미리 알려주지 않습니다. Hayat olumsuzlukları bize ne zaman getireceğini önden haber vermiyor maalesef. 내가 당장 내일 다치게 될지 아프게 될지 알 수가 없고 코로나 바이러스가 나 내년에 갈 거니까 1년 동안 준비하고 있어라고 전혀 예고하지 않죠. Ve hemen yarın başımıza ne geleceğini bilemediğimiz için bunlardan çok bağımsız bir şekilde 1 yıl sonra veya hazırlandığımız zaman neler meydana geleceğini de bilemeyiz. 갑작스러운 팬데믹이나 예상치 못한 건강 문제처럼 준비되지 않았을 때 우리는 모든 것을 잃을 수 있습니다. Hazırlanmadığımız bir pandemi veya hiç beklemediğimiz bir anda gelen kazayla birlikte bizler sağlığımızı kaybedebiliriz. 또 경제적인 위기는 우리 삶에 급격하게 다가오고 있습니다. Ve ekonomik zorluklar da bizim hayatımızda hızla yer almaya başladı. 화폐 가치의 하락, 물가 상승은 하염없이 치솟고 있죠. Tabii ki para değerlerimiz günden güne daha da düşmeye devam ediyor, değil mi? 그래서 다들 이런 말을 하더라고요. 떨어지지 않는 것은 내 몸무게요. 오르지 않는 Ve, 것은 아이들 성적이라고 합니다. ve hatta bizler şöyle söylüyoruz. Düşmemesi bizim kilomuzla bağlantılı olur. Yükselmesi de çocuklarımızın sağlığının iyileşmesiyle bağlantılıdır deriz. 여러분 공감하시나요? Sizler de aynı düşünüyor musunuz? 지금 근데 한국도 마찬가지예요. Kore de aynı bu şekilde. 작년에 비해서 과일 값이 2배 이상 올라서 이제 과일 나무를 심어야 할 상황입니다. Meyve fiyatları o kadar yükseldi ki artık meyve ağacı dikmek istiyoruz. 이제 단순히 직장에서 일하는 것만으로는 내 삶을 지킬 수가 없습니다.
Artık sıradan bir şirkette çalışarak normal gündelik hayatlarımızı ilerletemiyoruz maalesef. 아껴 쓰는 것만으로는 치솟는 물가를 따라갈 수가 없고, 우리 가족의 삶을 지켜줄 수 있는 안전한 경제적 장치가 반드시 필요합니다. Ve bir şeylerden tasarruf ederek bir yere kadar yaşayabiliriz. Fakat bizlerin artık bir yerde harekete de geçmesi gerekir. 제가 삶의 위기에 지쳐 있을 때 우연히 앱솔루트 에센스 선스크린 이 제품을 접하게 되었어요. Ben aynı bu dönemlerden birindeyken Absolut ürününün güneş kremiyle karşılaştım. 발림성, 향기, 하루 종일 유지되는 촉촉함, 이 건조한 피부에 윤기를 주는 이 제품은 저는 비싸겠지라고 생각했습니다. Ve ben hem sürmesinin hem de kokusundan dolayı hem de gün boyu verdiği nemliliğinden dolayı bu ürünün pahalı olduğunu düşünüyordum. 가격만 저렴하면 나 이거 평생 쓰고 싶다라고 생각을 했어요. Ve fiyat uygun olursa eğer ben bunu sonsuza kadar kullanabilirim diye düşünmüştüm. 그런데 가격을 듣는 순간 너무 놀랐어요. 기존에 쓰고 있던 제품의 5분의 1 가격이었기 때문이에요. Fakat fiyatını duyduğum zaman çok şaşırmıştım. Çünkü önceden kullandığım ürünle ciddi bir fark vardı arasında. 바로 이거다. 이런 제품은 안 쓸 이유가 없다라고 생각을 하면서 제가 애터미 사업을 시작하게 되었습니다. Ve evet işte bu dedim. Bu olursa devam edebilirim, sonsuza kadar kullanabilirim dedikten sonra Atomi'yi iş olarak yapmaya başladım. 제게 다가왔던 위기들, 건강 악화는 애터미 해모임 그리고 홍삼단으로 극복을 했고, 코로나라는 위기는 다시 찾아온다고 해도 저에겐 시스템 수입이 있고, 우리 팀은 온, 오프라인 모두 능력이 뛰어나니까 걱정이 없었어요. Ve ben de bu sağlığımı kaybettiğim zaman hemoin ve diğer takviye gıdalarla eski sağlığıma kavuştum. Bununla birlikte korona gibi bir pandemi gelse bile artık bir sistem gelirim olduğu için maddi konuda endişelenmiyorum. Ve hem online'ı hem de offline'ı mükemmel şekilde birleştiren böyle bir temsil grubumuz olduğu için de ben bu işte ilerleyeceğimize inanıyorum. 그리고 앞전에 아미 사업을 하면서 제품 가격이라는 게 너무너무 저에게 제가 쓰기도 힘들고 판매하기도 힘들었는데 애터미는 그러지 않았어요. Fakat benim daha önce çalıştığım Envy firmasında ise fiyatların aşırı yüksek olmasından dolayı hem benim kullanamayacağım yüksekliğiydi hem de satış yapamayacağım kadar yükseklikteydi. Ama Atomi'de bunların hiçbiri yok. 그러나 근데 우리에게 가장 큰 위기를 가져다 줄 AI라는 게 또 있죠. Fakat bizlerin gelecekte hazırlanması gereken şeylerden bir tanesi de yapay zeka değil mi? 지금 AI 시대는 아주 초기이고 제대로 시작도 하지 않았다고 합니다. Yapay zekanın henüz aslında yeni başladığını ve henüz tamamlanmadığını, eksiklerinin olduğunu söylüyorlar. 지금 AI는 우리가 도구로 활용하고 있어요. 우리가 오더를 내리고 AI는 우리 오더에 따라만 움직입니다. Ve şu an biz yapay zekaya kendimiz bilgilerini veriyoruz ve ona verilen bilgileri ondan tekrar alıyoruz. 하지만 이제 더 나아가서 AI 다음에 AGI라는 것이 있대요. Fakat artık AI yani bunu geçerek AGI kelimesi de türedi. 이 AGI는 인간의 모든 능력과 사회 경제적으로 할 수 있는 대부분의 능력을 완전히 대체할 수 있다고 합니다. Ve bu AGI denilen şey ise yapay zekanın ötesinde bir insanın yapabildiği tüm yeteneklere sahip olarak daha fazla fonksiyonel bir makine olacağı söyleniyor. 그래서 이 장면을 보시면은요, 사람이 로봇을 작동시키는 게 아니라 로봇이 로봇을 작동시킵니다. Ve burada fotoğrafa baktığınız zaman bir insanın robotu yaptığını değil, bir robotun robotu çalıştırdığı bir fotoğrafı görüyorsunuz. 이거는 이제 세 가지의 큰 결과를 초래하는데요. 첫 번째, 인간의 노동 가치가 떨어지고 기계가 자율성을 갖게 되고 또 기계가 어쩔 때는 우리의 지시를 스스로 거절도 한다고 합니다. Ve burada üç tane bizi bekleyen şey var. Bunlardan bir tanesi insanların emeklerinin artık robotların yapıyor haline geliyor olması. Artık bir özelliğe sahip olmaları ve belki de sizin talimatlarınızı reddedebilme seviyesine gelebileceği düşünülüyor. 지금 한국의 현대 기업에서도 아틀라스라는 로봇을 만들어서 2028년까지 공장에 투입하기로 했어요.
Ve şu an ise Hyundai fabrikasında Atlas denilen bir robot üretilmekte ve 2028 yılında da bu robot satışa sunulmayı planlanıyor. 그리고 테슬라에서도 테슬라는 이미 지금 로봇을 투입해서 공장을 돌리고 있어요. Ve şu anda Tesla fabrikasında bile robotlar aktif olarak çalışmaya başladılar. 이렇게 점점 인간이 일자리를 AI에게 굉장히 위협을 받고 삶을 위협받는 게 굉장히 이슈화되고 있습니다. Ve bir o kadar insanların artık mesleklerini ve yerlerini robotlara devrettiği ve aslında insanlık için büyük bir sorun olduğunu da görebiliyoruz. 자, 그러면은 우리는 대책을 세야 됩니다. Peki o zaman bizler bir ön yargıyla ve önlem almalıyız, değil mi? 우리가 세워야 할 첫 번째 대책은요. Bizim ilk olarak önlemini almamız gereken şey şu. AI와 경쟁해서 절대 이길 수 없기 때문에 나보다 AI를 더 잘 사용하는 인간과 경쟁해서 살아남을 수 있는 능력을 가져야 된다고 합니다. Yapay zeka ile tabii ki rekabet halinde olamayacağımız için yapay zekayı bizden daha iyi kullanan kişilerle artık rekabet haline geleceğiz. 이분은 우리나라에서 과학적인 그 대학교의 제일 유명한 카이스트 그 대학의 인공지능 교수님이에요. Bu kişi ise bizim ülkemizdeki bilim adamı olarak bileceğimiz üniversitedeki profesörlerden biri. 그래서 제가 지금 얘기해드리는 AI에 대한 이야기는 모두 제가 하는 말이 아니라 이 교수님이 하시는 말씀입니다. Ve benim şu ana kadar anlattığım yapay zeka ile ilgili olan şeyler benim sadece söylediğim şeyler değil, aslında bu profesörün söylediği şeylerdi. 네. 그리고 그 두 번째 대책은요, İkinci önlem ise 우리가 남은 시간이 얼마 많지 않다고 합니다. 저 멀리 수평선에서 배 한 대가 천천히 다가오듯 AGI 시대가 우리에게 도착하기 전까지 5년이 남았다고 합니다. ve az önce bahsettiğimiz AGI zamanına aslında beklediğimiz kadar ya da söylediğimiz kadar da çok uzun bir zaman değil. Yaklaşık 5 yıl içerisinde hayatımıza girmesi planlanıyor. 그래서 우리는 서둘러서 이 5년 안에 시스템 소득을 구축해서 자산을 모으고 경제적 위기에 대비한 완벽한 방어막을 만들어야 돼요. Bu yüzden bizler bu 5 yıl içerisinde geleceğimizi garanti altına almak için bu mevcut gelirlerimizin bir an önce oluşturulmasını sağlamamız gerekir. 그래서 우리는 늦장을 부리면 안 됩니다. 빨리빨리 서둘러야 됩니다. 5년 남았어요, 여러분. Ve bu yüzden bizler ertelememeliyiz. 5 yıl gibi bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Hızlanmamız gerekiyor. 자, 그러면은 이제 AI가 가져오게 될 변화된 사회 계층 구조에 대해서 한번 알아보도록 하겠습니다. Peki yapay zekanın gelmesiyle beraber nasıl olacak sosyal hayat? 최상위에는 뭐 테슬라의 일론 머스크, 뭐 엔비디아의 젠슨 황 등 인공지능 개발자가 아주 극소수 1%에 해당하고요. Ve Elon Musk olsun bunun gibi yüksek rütbelerdeki kişiler ise artık yapay zeka geliştiricilerinin bu hiyerarşide en üstte olacağını söylüyorlar. 이 50% 이상은 기계에 밀려난 단순 노동자가 위치하게 된다고 합니다. Ve bunun neredeyse %50'si aslında yapay zeka çağında ortaya çıkacak. 그래서 노동 수익에만 의존하는 것은 이제 가장 위험한 생존 방식이 되었습니다. Ve buradan baktığımız zaman da iş gücüyle yani insan emek gücüyle yapılan işler en alt tabakada kalmış olacak. 그래서 저 어릴 때만 해도 부모님께서 열심히 공부해가지고 좋은 데 취직해라, 안정적인 직장에 취직하라고 얘기를 듣고 컸는데 이제는 그게 가장 위험한 우리 직업 종이 되는 거죠. Yani eskiden anne babalarımızın bizlere güzel bir yerden mezun ol, sabit bir gelirin olsun dediği meslekler aslında şu anda bizim için neredeyse en tehlikeli ve hemen kaybolacak meslekler arasına gelmiştir. 그래서 우리는 그 사이에 위치한 인플루언서, 자산가, 또 영향력을 지닌 시스템 소득자 이 위치를 반드시 선정해야 됩니다. Bu yüzden bizlerin influencerlık, varlık sahibi olma veya sistem geliri elde etme ya da belirli şeylere etki sahibi olan kişiler olmamız gerektiğini düşünüyorum. 그리고 우리가 초래하게 될 노후의 문제도 있죠.
Ve hazırlanmamız gereken bir de yaşlılık dönemimiz var değil mi? 우리가 60세에 퇴직을 해서 100세까지 산다고 했을 때, 최소 월 3만 리라의 생활비 기준으로 얼마의 노후 자금이 필요할까요? 60 yaşında emekli olduğumuzu ve 100 yaşına kadar da yaşayacağımızı düşünürsek ayda 30 bin TL'lik bir maaşla nasıl geçinebiliriz? 약 1,440만 리라입니다. Fakat bizlerin yaklaşık 14,4 milyon bir emeklilik fonuna ihtiyacımız gerekiyor. 이 금액은 우리가 직장 생활로 과연 모을 수 있을까요? Peki bizler bu kadar parayı sıradan bir şirket çalışanı olarak kazanabilir miyiz? 저는 정확한 걸 좋아해서 계산을 해봅니다. Ben hesaplamayı sevdiğim için bir hesap yaptım. 아껴 써라, 저축해라 이런 말들 많잖아요. Ve biliyorsunuz ki hani tasarruf yap, biraz az kullan bu tarz şeyler çok söylerler. 35세부터 60세까지 일을 한다고 가정을 했을 때, 이 거대한 자금을 모으기 위해서 매달 얼마를 저축해야 될까요? Peki 35 yaşından 60 yaşına kadar bu bahsettiğimiz rakamı toplamak için ne kadar çalışmamız gerekir? 자, 바로 이만큼 현금 저축만으로 이 금액을 만들려면 약 이제 매달 4만 8천 리라를 저축을 해야 된다고 합니다. Yani bizler 35 yaşından 60 yaşına kadar her ay 48 bin TL köşeye koymalıyız ki bahsedilen bu fonu toplayabilelim. 그래서 우리는 단순히 월급만으로는 노후 준비가 절대 불가능하다. 이는 일반적인 월급보다 높은 수준이죠. Ve bizim tabii ki bu maaşlarla bu paraları biriktirmemiz tabii ki mümkün değil, imkansız diyebiliriz. 반드시 뭔가의 경제적인 든든한 장치가 필요합니다. Ve mutlaka bizlerin ekonomik anlamda garantiye alıp sabit bir şeyleri bulması gerekiyor. 이분은 유명한 알버트 아인슈타인 이제 과학자죠. Hepimizin bildiği Albert Einstein. 아인슈타인이 어제와 똑같이 살면서 다른 내일을 기대하는 것은 정신병 초기 증상이라고 합니다. Albert Einstein'ın şöyle bir sözü var. Dün ile aynı günü yaşamak ve farklı bir yarın beklemek psikozun erken bir belirtisidir demiştir. 뭔가 걱정은 되지만 아련하게 먼 훗날이라고 좋아질 거야, 괜찮아질 거야라고 생각만 하고 계신가요? Peki sizler de bu cümleye katılıp evet hani böyle düşünüyoruz, aynı düşüncedeyiz mi diyorsunuz? 여러분이 다른 미래를 꿈꾸고 계신다면 당장 오늘부터 다른 하루를 시작하셔야 됩니다. Eğer sizler de bugünden farklı bir yarın yaşamak istiyorsanız hemen şu andan itibaren bir şeyleri farklı yapmalısınız. 자, 이제 방안이 필요합니다. 그럼 우리는 어떻게 해야 될까요? Peki o zaman bir karşılaştırma yapacağız. Ne yapmalıyız biz? 소비를 줄이실 건가요? 소득을 올리실 건가요? 월급은 그대로고 세금 물가는 자꾸자꾸 오를 건데 언제까지 소비만 줄일 수가 없습니다. Tüketiminizi mi azaltacaksınız yoksa gelirinizi mi arttıracaksınız? Maaşlarımız aynı ama enflasyondan dolayı fiyatlar artıyor. Sizler nasıl bir yol izleyeceksiniz? 박한길 회장님께서 이런 말씀을 하셨어요. Parkangil Başkanımızın şöyle bir sözü var. 많은 사람들이 본인의 수입에 맞춰서 지출을 결정하고 산대요. Genelde birçok kişi maaşını kendisine uydurarak harcamalarda bulunur 그러면 절대 잘 살 수 없다. ve bu şekilde yaşarsanız asla iyi bir hayata sahip olamazsınız. 내가 필요한 지출을 계산을 착 해서 그 지출만큼 벌어낼 수 있는 수단을 찾아서 그 일을 해야 한다고 합니다. Ve kendisi ihtiyacımız olan şeyleri alarak ve bunlardan da gelir elde edebileceğimiz bir iş bulmamızı söylemiştir. 그럼 우리는 어떤 수입을 벌어야 될까요? 진짜 부자가 될 수 있는 수입은 따로 있다고 합니다. Ve peki bizler nasıl bir gelir elde etmeliyiz? Gerçekten zengin olabileceğimiz farklı bir gelir olduğunu da söylemiştir. 가난한 사람은 수입에 관심이 있고 부자는 자산에 관심을 가진다고 합니다. 그럼 자산이란 어떤 수입인지 돈의 속성에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Yoksul insanlar gelirlerine odaklanırlar, zengin insanlar da varlıklara ilgi duyar derler. Peki varlık derken bu varlıklara biraz daha detaylı bakalım mı?
첫 번째는 노동자의 삶인데요. Birincisi emek geliriyle çalışan kişilerin hayatı. 우리 주변에 제일 많은 그 사람들이 이 노동자의 사부면에 속해 있습니다. Çevremizdeki birçok kişi emek geliriyle, işgüdüyle çalışan kişilerdir. 직장을 구해서 돈을 버는 일이 모두가 이제 대부분의 사람들이 당연하다고 생각을 할 거예요. Ve bir şirkete veya bir iş yerine girip çalışmayı herkes böyle olması gerektiğini düşünür ve çalışır. 이 일은 나의 노동을 나의 시간과 노동을 돈과 바꾸는 구조예요. Yani bedenimiz ve saatlerimizin karşılığında aldığımız gelirler de bunun temelini oluşturur. 근데 문제는 한 달 월급을 받아서 한 달 살아내고 또 다음 달 월급을 받아서 다음 달 살죠. Fakat sorun şu ki bir ay çalışıp bir ay maaşımızı alıp yaşıyoruz. Bir sonraki ay için tekrar çalışmamız gerekiyor, değil mi? 내가 일을 멈추는 순간 수입도 멈추게 돼요. Ve işimizi durdurduğumuz an gelirimiz de durmuş oluyor. 그래서 항상 돈이 부족하고 또 시간이 부족하고 이 일을 절대 그만둘 수 없는 그런 상황에 처하게 됩니다. Bu yüzden hem zamanımız her zaman eksik kalıyor, hem de maaşlarımız olduğu kadar eksik kalıyor ve bizler bunları bir araya toplayamıyoruz. 그래서 노동자의 삶 좀 벗어나서 좀 더 벌어보고자 큰 결심을 하고 시작하는 이 자영업자가 있죠. Fakat bir de emek gelirinin üzerine geçip bir de kendi işimi kurayım diyen iş sahipleri var. 자영업 요즘에 어때요? 한국은 정말 현실이 냉혹하거든요. Sizin ülkenizde nasıl iş sahibi olmak? Kore'de oldukça karmaşık artık. 폐업률은 날로 높아지고 있고, 이제 장사하겠다고 은행에 대출을 요청을 하면 대출도 안 내준대. 왜냐하면 폐업률이 너무 크니까 갚을 수 없을 거라고 생각을 하고, Çünkü aldıkları ürünlerin faizlerini fazlasıyla ödüyorlar. Bir kredi çektikleri zaman kredinin faizi oldukça yüksek olduğu için onu da tekrardan ödemekte zorlanıyor Kore'deki birçok iş sahibi insan. 그래서 이 장사하시는 분들은요, 장사가 안 돼도 너무 걱정이고, 장사가 잘 돼도 너무 바쁘고 힘이 들어서 너무너무 힘들다고 합니다. Ve bu yüzden oradaki iş yeri sahipleri işler iyi gitmediğinde maddi olarak zorlanıyorlar. İşler çok iyi gittiğinde ise hem bedenen hem de fiziki olarak çok zorlanıyorlar. 그래서 결국 노동자보다 더 많은 시간과 노력을 쏟아 부어야 하는 또 다른 감옥이 되기도 하죠. Ve tabii ki normal bir maaşlı çalışan bir kişidense daha fazla yoruluyorlar ve daha fazla çalışmak zorunda kalıyorlar. 세 번째는 투자가 영역인데요. 이 돈이 돈을 버는 구조라고 합니다. Üçüncüsü ise yatırım, paranın parayı getirdiği bir yöntemdir. 돈이 없어도 먹고 사는데 그 투자하는 돈이 없어도 먹고 사는데 지장이 없는 사람들, 이미 자산을 충분히 가진 사람들이 더 큰 부를 쌓는 곳이죠. Yani bunun anlamı şu, bizler zaten şu anki mevcut maaşlarımızla olanı kullanamıyorken birçok kişinin aslında daha yüksek gelirlere sahip olup paralarına para katmaları demektir bu. 그래서 이 영역은 철저히 자본가들의 영역이고 평범한 서민이 무작정 뛰어들어가기에는 리스크가 너무나 큽니다. Yani bu geniş varlıklara sahip olan kişiler için de sıradan kişiler için hem bunu yapmak riskli bir durum olur, hem de sermaye isteyen bir şeydir. 마지막 네 번째 우리가 지향해야 하는 곳이 바로 이 사업가의 영역인데요. Dördüncü olaraksa bizlerin de şu anda mevcut içerisinde bulduğu girişimci. 사업가는 나 대신 돈을 벌어오는 이 시스템을 가진 사람입니다. Girişimci ise bizim yerimize kazanç sağlayan sistem gelirini oturtmuş kişidir. 초기에는 시스템을 만들기 위해서 시간과 노력을 들여야 하지만 한번 구축된 시스템은 내가 잠을 자는 동안에도 아파서 일을 못할 때에도 나를 위해 끊임없이 수익을 창출합니다. İlk başlarda belirli emek ve zamanını yatırım yapması gerekiyor ve bu biraz zaman alabiliyor. Fakat daha sonra kurduğu sistem sayesinde hastalansa da herhangi bir kaza da geçirse bu sistem geliri ona gelirini getirmeye devam ettiriyor. 그래서 어떤 위기에도 우리 삶을 지켜줄 수 있는 이제 안전한 수입을 가져다 주는 것이 바로 이 사업자의 시스템 소득입니다.
Ve bizlerin gelirinin kesilmemesini sağlayacak olan ve düzenli olarak kazanmamızı sağlayacak olan şey ise az önce bahsettiğimiz bu sistem gelirine sahip olan girişimci kişidir. 그런데 여기 보시면 인구의 90% 이상은 돈도 시간도 없는 노동자에 머물러 있고, 시스템 수입 구조 인구는 단 10% 미만이라고 합니다. Ve insanlığın yüzdelerine baktığımız zaman emek geliriyle, iş gücüyle çalışan kişi sayısının, geçinen kişi sayısı nüfusun %90'ını oluştururken varlıkları olan veya sistem geliriyle gelir sağlayan nüfus kesimi ise %10'unu içerir. 인구의 90% 이상인 노동 수익 인구가 전체 부의 10%의 파이를 나누어 가지고 있고, 인구의 10% 미만인 자산 수익 인구가 전체 부의 90%를 독점하고 있다고 합니다. Yani pastanın bir dilimini nüfusun %90'ı emek geliriyle çalışan kişiler yerken pastanın büyük bir geri kalan kısmını ise varlık ve sistem geliriyle kazanan kişiler elde etmektedir. 그래서 여기 머물러 있는 사람들은요, 너무 정말 열심히 사는데도 불구하고 내 손에 들어오는 파이가 너무나 작아요. Ve bu diğer taraftaki kişiler ne kadar emek vererek yaşasalar da ellerine geçen çok az bir miktar olur. 그런데 더 큰 문제는 이 빈부 격차가 시간이 지날수록 더욱 커져가고 있다는 거예요. Ama önemli olan şey diğer tarafta zaman geçtikçe sistem geliri kazanan kişilerin daha çok aldığı bir yere gelir. 그래서 우리는 반드시 이 노동자의 삶에서 이 시스템 수입으로 넘어와야 잘 살 수가 있습니다. Bu yüzden bizler emek gelirinden sistem gelirine geçmeliyiz ki daha iyi bir yaşam elde edebilelim. 그래서 많은 사람들이 이 미래에 대한 불안감으로 변화되는 미래에 대한 불안감으로 이 아마존 창시자에게 이렇게 물었어요. 10년 후에 도대체 어떻게 변할까요? 어떤 사업이 인기를 끌까요? Ve 라고 질문했어요. 예. birçok kişi gelecekten çekindiği ve endişelendiği için Amazon'u kuran kişiye de sormuş oluyorlar. Nasıl bir değişim yapmamız gerektiğini. 그래서 10년 후에 아마존 창시자 제프 베조스는 이렇게 대답을 했어요. 10년 후에 세상이 어떻게 변하는지보다 더 중요한 것은 10년 후에도 변하지 않을 것이 무엇인지라는 질문이 더 중요하다. Ve Amazon'un kurucusu Jeff Bezos şöyle söylemiştir. 10 sene önce nelerin değiştiğini değil, ben 10 sene sonra da nelerin değişmeyeceğine odaklanırım. 기술은 끊임없이 변하기 때문에 나는 변하지 않는 것에 집중한다라고 대답을 했는데, 그럼 과연 변하지 않는 것은 무엇일까요? Ve kendisi teknoloji sürekli değiştiği için ben değişmeyen şeylere odaklanırım demiştir. Peki değişmeyen şey nedir sizce? 저는 이 인간의 삶 그리고 생활의 본질 그 생활이라고 생각을 해요. Ben bunu insanların yaşam süreci olduğunu düşünüyorum. 애터미는 바로 이 변하지 않는 본질에 뿌리를 두고 있어요. Atomi de aynı şekilde bu değişmeyen şeye odaklanmıştır. 갓 태어난 아기부터 노인분들까지 우리는 매일 아침에 일어나 양치를 하고 머리를 감고 또 아기부터 어른들까지 모두 요즘에는 비타민을 먹죠. Ve insan doğduğundan yaşlılığına kadar dişlerini fırçalar, günlük ihtiyaçlarını karşılar ve tabii ki artık hepimizin kullandığı vitaminler de var, değil mi? 이 AI 시대가 왔을 때 미래에 우리가 아침에 양치를 안 할까요? 머리를 감지 않을까요? 먹은 Peki 식기를 설거지하지 않을까요? Peki yapay zeka bu kadar ilerledikten sonra bile bizler dişlerimizi fırçalamayacak mıyız? Saçlarımızı yıkamayacak mıyız? Veya bu şekilde takviye gıdalarımızı almayacak mıyız? AI가 아무리 발전한다고 해도 인간의 이 생활 패턴은 바뀌지 않을 거라고 생각을 합니다. Yapay zeka ne kadar gelişirse gelişsin insanların bu şekildeki günlük ihtiyaçlarının değişmeyeceğini biliyoruz. 그래서 우리는 이 변하지 않는 소비의 흐름을 시스템 수익으로 바꿀 수가 있어요. Bu yüzden bizler bu değişmeyen şeyle sistem gelirini oluşturabiliriz. 바로 이 절대 품질, 절대 가격의 애터미 제품입니다. Ve tabii ki bu mutlak kalite, mutlak fiyat dediğimiz atom ürünleriyle olacak. 우리가 매일 쓰는 칫솔, 치약, 화장품 그이 유통 마진을 최소화해서
백화점이나 면세점보다 저렴한 가격에 제공을 합니다. Ve bizim her gün kullanmış olduğumuz diş fırçası, diş macunu gibi günlük hayattaki ürünlerin aslında bir AVM'de satılan yüksek marka kalitede olması fakat uygun fiyata aldığımız ürünlerden oluşması. 하늘처럼 좋은 제품을 땅처럼 싸게 판다. 이 시스템 소득은 어렵지 않고 복잡한 곳에 있지 않습니다. Ve gökyüzü kadar yüksek kalitede fakat toprak kadar yakın bir fiyatta olup bizlere yakın bir sistem geliri oluşturacaktır. 품질이 너무 좋고, 그리고 가격이 합리적인 이 애터미 제품이 스스로 팔려나가는 제품이라고 소문날 정도죠. Ve tabii ki ürünün kaliteli, fiyatının da uygun olması Atomi ürünlerinin kendinden sattırması demektir, değil mi? 그래서 소비자가 감동해서 다시 찾아오는 이 제품력이 여러분들의 시스템을 24시간 쉬지 않고 돌아가게 할 겁니다. Ve kullandıktan sonra memnun kalan tüketicinin tekrar gelmesiyle sizlerin bu sistem gelirini oluşturtacaktır ve 24 saatinizi güvence altına almış olacaktır. 여러분, 건물주의 꿈을 꿔보신 적 있으신가요? Hiç bina sahibi olan kişinin ne hayal ettiğini biliyor musunuz? 한국에서는 많은 사람들한테 이제 꿈이 뭐냐고 물어보면 한 반 이상은 건물주라고 대답합니다. Ve Güney Kore'de birçok kişiye hayaliniz ne diye sorarsanız bir bina sahibi olmak derler. 그 이유가 매달 꼬박꼬박 통장에 들어오는 월세 수익 때문이죠. Bunun sebebi ise her ay alabilecekleri kira gelirinden kaynaklıdır. 또한 시간과 공간의 자유도 이 건물주에게 있습니다. Ve tabii ki hem sağlık olsun hem de zaman zenginliği olsun yine bu bina sahiplerinin elinde olmuş olur. 그런데 이 건물 하나를 소유하려면 얼마나 많은 자본이 필요할까요? Peki böyle bir bina sahibi olmak için neler yapmak gerekir? 그리고 10년, 20년 지나면서 이 노후화된 건물을 어떻게 처리를 해야 될까요? Ya da 10 sene sonra 20 sene sonra yaşlandığımız zaman bu binayı nasıl oluşturabiliriz? 그리고 처음에는 분명 여기가 번화가였는데 시대가 변하면서 그더 좋은 번화가가 새로 생기면서 낙후된 지역이 됐어요. 그럼 어떡할까요? Ya da tamamen toprağın olduğu bir yerde bu binayı diktiniz, daha sonra etrafı gelişti. O zaman neler olur? 그리고 점포가 분양이 안 돼서 공실이 많아요. 그럼 어떡할까요? Tabii ki etrafta çok fazla artık binalar olacağı için bir karmaşıklık olacaktır. Ne yapılacak o zaman? 지금 현재 건물주들이 가지고 있는 걱정입니다. Ve şu anda artık birçok bina sahibinin de endişelendiği şeylerden biridir. 그래서 건물자가 세입자들에게 공간을 빌려주고 임대료를 받듯이 우리는 이 애텀이라는 플랫폼을 통해서 자산을 구축할 수가 있어요. Bizler de bu binayı yapıp oluşturanların yaptığı gibi aynı şeyi Atomi ile yapacağız. 건물은 노후되지만 애터미 소비 네트워크는 시간이 갈수록 더 커지고 단단해집니다. Binayı yaptıktan sonra zaman geçtikçe eskir, fakat Atomi ise tamamen güçlenerek devam eder. 건물은 큰 관리비가 들지만 애터미는 온라인 쇼핑몰 가입하는데 가입비 없죠. 매달 유지해야 되는 유지비 없죠. 본사가 모든 물류 시스템 관리해 주죠. 수익 일정 금액 이상 구매를 하면은 배송도 무료 배송으로 해줍니다. Fakat bina sahibine baktığınız zaman bu binanın tekrar yapılandırması veya güçlendirmesi için tekrar bir maliyet yapması gerekirken Atomi'de üyelik ücretsiz, zorunlu alışveriş yok veya sizlere belirli bir alışverişin üzerinde üstelik ücretsiz kargo da gönderimi yapıyor, değil mi? 그리고 건물은 옮길 수 있어요. 이거 들고 어디 다른데, 나 여기 이제 그만하고 싶어. 그럼 들고 다른데 옮길 수 있을까요? Peki bir bina sahibi olsaydık istediğimiz yere taşıyabilir miydik bu binayı? 건물은 한정된 지역에 있지만 이 내 폰 안에 이 애터미 쇼핑몰은 전 세계로 뻗어나갈 수가 있습니다. Bu bina sabit bir yerde kalır, bir yere yapabilirsiniz. Fakat Atomi'nin alışveriş uygulamasını dünyanın neresine giderseniz gidin yanınızda taşıyabilirsiniz. 그래서 이 온라인 애터미 쇼핑몰은 이제 온라인 건물이라고 생각하시면 되고, 이 등록하셔서 이제 이 애터미 등록하시면 이 온라인 건물 애터미라는 쇼핑몰을 분양받으신 거나 마찬가지세요. Ve aslında Atomi'nin alışveriş uygulamasını da bir bina olarak düşünün ve sizler de bu binayla kendi aylık kira gelirinizi de almış olursunuz. 그래서 이 애터미는요, 이렇게 전 세계 27개국에 법인을 두고 있습니다.
Atomi global bir dağıtım şirketi olduğu için dünya üzerinde 27 tane ülkede şube açmıştır. 애텀이라는 거대한 글로벌 사업을 업고 여러분들 전 세계를 무대로 여러분들 시스템을 구축해 보세요. Düşünsenize be 27 tane ülkeye geçip dünyanın her tarafında sahnede olduğunuzu. 제가 다른 나라의 모습을 직접 보여드리려고 해요. 늘 말만 이렇게 27개국, 27개국 하다가 직접 이제 제가 사진을 가지고 와봤는데요. Ve ben her gün bu şekilde 27 ülke 27 ülkede olduğumuzu varsaydığımızı söylüyorum. Ama bu şekilde fotoğraflarla göstermek istedim kendimi de. 여기는 이제 알마니아, 프랑크푸르트, 그리고 여기는 또 알마니아, 브레멘, 그리고 또 여기는 알마니아, 디셀도르프, 그리고 또 여기는 또 알마니아, 여기는 뮤니히라고 합니다. 또 여기 또 이스파니아, 산티아고, 좀 빠르게 넘어가 볼게요. 또 이스파니아, Evet. 바르셀로나, Barcelona. 그리고 여기는 유나이티드 킹덤, 비를레시크 크랄르크 이렇게 읽는 거 맞나요? 비를레시크 Evet. 크랄르크, 론드라, Londra. 어, 론드라. 그리고 여기는 또 에딘부르, 그리고 여기는 뉴카슬, 그리고 맨체스터, 그리고 버밍엄까지. 또 여기는 또 호주인데요. 아우스트랄리아 시드니이. 그리고 여기는 예니잘란다, 오클랜드. 그리고 여기는 또 가까운 지역이죠. 우즈베키스탄의 세미나 모습입니다. 또 여기는 한국과 가까운 나라 자포니아, 자포니아. 이렇게 지구 한 바퀴 도는 시스템이 바로 애텀이에요, 여러분. 이렇게 눈으로 직접 보시니까 어때요? Ve bu az önce bahsettiğimiz bütün ülkelere gördüğünüzde bunların hepsi mevcut Atomi'nin kendi seminerlerinden çekilmiş videolardı. Peki bu şekilde dünyanın her tarafında olduğunu görmek sizce nasıl hissettiriyor size? 심지어 이게 3, 4년 전의 이미지라서 지금은 이것보다 훨씬 더 많이 성장해 있고 나가 있는 법인 개수도 정말 많죠. Ve tabii ki bunlar sadece benim bulduğum resimler ama bundan çok daha fazla, çok daha gelişmiş bir şekilde daha iyilerini görebilirsiniz. 이 정도는 돼야 시스템 소득이라고 말할 수 있지 않을까요? Bu kadar olmalı ki biz buna büyük bir sistem geliri diyebilirim, değil mi? 여러분들 동네에 잘 나가는 동네 건물 하나가 아니라 전 세계 여러분의 온라인 건물이 생기는 거예요. Yani sizlerin de güzel bir mahallede bir binası değil, global olarak birçok ülkede kendi alışveriş uygulamanız olmuş olacak. 그런데 애텀이라는 회사가 또 어떤 회사인지 정확하게 알아야 될 필요가 또 있어요. Fakat Atomi dediğimiz şirketin de nasıl bir şirket olduğunu da araştırmamız gerekir. 자, 그럼 도대체 어떤 회사길래 이렇게 글로벌까지 나가 있을 수 있을까? Peki nasıl bir şirket ki bu kadar hani büyüyebilir diye sorabilirsiniz. 첫 번째, 경영자의 마인드가 중요한데요. 기업이 단순히 이익만 쫓는지 아니면 진정으로 회원의 성공을 바라는지 확인을 해야 됩니다. Öncelikle yöneticinin düşüncesini net bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Tek bir kişinin kazancına mı odaklı yoksa müşterinin başarısını isteyen bir şirket mi? 애터미는 고객의 성공을 제1의 경영 목표로 삼고 있기 때문에 시간이 지날수록 어때요? 고객들이 더 몰려오겠죠. Atomi'nin ilk hedefi müşterinin başarısı olduğu için müşterilerin tabii ki de yoğun olması oldukça olağan bir durum değil mi? 두 번째는 만족도 높은 제품이에요. 마케팅이 아무리 좋아도 제품이 나쁘면은 네트워크는 무너집니다. Önemli olan ikinci şey ise memnuniyet oranı yüksek ürünler olması. Firma ne kadar iyi olursa olsun, marketing planı ne kadar iyi olursa olsun, ürünler iyi değilse network marketing ilerleyemez. 애터미는 한 번 써본 사람은 반드시 다시 찾고 높은 재구매율을 자랑을 하는 제품이죠. Atomi tabii ki bir kere alan kişinin defalarca tekrar satın almasını sağlayan ürünler üretir. 세 번째는 가입비 유지비가 없어서 누구나 시작할 수 있고 부담이 없고 진입 장벽이 없습니다. Üçüncü olarak ücretsiz üyelik zorunlu alışveriş olmadığı için herkesin kolay bir şekilde üye olacağı bir sisteme sahiptir. 그리고 절대 품질, 절대 가격. 제품만 좋아서 될 게 아니라 가격도 합리적이어야 하죠. Ve mutlak kalite, mutlak fiyat. Ürünün sadece kaliteli olması da yetmez. Ulaşılabilir bir rakam olması gerekir. 그리고 보상 플랜이
처음에는 좋았는데 시간이 지날수록 바뀌는 회사도 있어요. Fakat kazanç planı ilk başta iyi olan ama daha sonra sürekli değişen şirketler vardır. 회사의 이익에 따라 그렇게 자주 바뀌는 곳은 신뢰를 할 수가 없어요. 근데 애터미는 창립한 이후로 지금까지 단 한 번도 바뀐 적이 없어요. Fakat kazanç planını değiştiren şirketler bir süre sonra güven kaybederler. Ama Atomi ise kurulduğu günden bu yana kadar bir kere bile kazanç planını değiştirmemiştir. 우리 자랑스러운 이 보상 플랜도 막 설명해 드리고 싶은데 시간 관계상 이제 요거는 다른 훌륭한 리더분들이 발표해 놓으신 거를 강의 자료를 찾아보시면 좋을 것 같습니다. Ve bu çok mükemmel kazanç planımızı da sizlere anlatmak isterim. Fakat zamanımız kısıtlı. Daha sonra yine liderlerimizden kazanç planlarını dinleyeceğiz. 마지막으로 성공적인 교육 시스템인데요. 개인이 능력이 뛰어나지 않아도 시스템이 나를 교육하고 또 시스템이 파트너를 성장시켜 줍니다. Son olarak da başarılı bir eğitim sisteminin olması. Bu şekilde eğitimlere katılarak daha başarılı bir şekilde ekiplerimizi yönetebiliyoruz. 이 성공 조건을 모두 완벽하게 갖춘 기업이 바로 애터미고 여러분들은 이 애터미를 올라타시기만 하시면 돼요. Ve bizleri bu başarıya ulaştıracak olan şey Atomi. Sizler sadece bu şekilde yapmanız yeterli olacaktır. 그래서 우리가 어떻게 해야 되느냐? 정말 쉬운 방법이 있습니다. Peki bizler nasıl yapacağız? Bunun yöntemi 음, çok kolay. 그럼에도 불구하고 정말 쉬운 애터미 사업은요. 첫 번째, 생필품을 내가 매일 어차피 쓰는 생필품을 애터미 마트로 바꾸는 것부터 시작합니다. Yapacağımız tek şey her gün normalde kullandığımız ürünleri Atomi'nin marketiyle değiştirmeyle başlıyoruz. 그래서 써보니까 너무너무 좋은 거예요. 대부분의 사람들이, 고객님들이 써본 다음에 내가 말하기도 전에 상대방이 내 피부가 바뀐 걸 알아본다라고 말씀하시는 분들이 많아요. Ve ürünü kullandıktan sonra memnun kalıyoruz ve biz memnun kaldıktan sonra tavsiye etmek yerine zaten çevremizdeki kişiler bizdeki değişikliği görüp bizzat kendileri söylemeye başlıyorlar. 그래서 이 저절로 자기가 스스로 일을 하는 이 제품을, 감동한 제품을 자기 본인의 감동 스토리를 주변에 소개하면 됩니다. Yani bu yüzden bizlerin fayda gördüğü bu üründen ve çevremizdeki kişilerin de görecek kadar fayda gördüğümüz bu ürünü tabii ki çok kendimizden gurur duyacak bir şekilde tanıtıyoruz. 그래서 어떻게 이렇게 제품이 좋을 수가 있어? 도대체 애텀이라는 회사가 뭐야? 라고 이제 궁금증을 가지시는 분들에게 초대를 합니다. 그래서 이런 자리에서 함께 알아보고 배워 나가시는 거예요. Ve sizlere hani bir ürün ne kadar bu kadar güzel olabilir veya bu ürünleri tanımak istiyorum diye ilgi gösteren kişiler varsa eğer bu kişileri aynı şekilde tavsiye edip birlikte sisteme katılmaya davet ediyoruz. 그래서 우리는 그들과 함께, 나 혼자 성공하는 게 아니라 함께 집단으로 성공하는 일입니다. Ve bizim yaptığımız şey sadece ben başarılı olayım değil, hep birlikteysek bir başarılı olabileceğimiz bir iş yapıyoruz. 그래서 여러분들 빨리 팀을 만드시고 목표를 가지시고 도전을 하시기 바랍니다. Bu yüzden sizlerin ekibinizi kurmanızı, bu işe gönül koymanızı ve meydan okumalara başlamanızı dilerim. 그러면 여러분들에게 시스템 소익이 만들어질 건데요. 어느 정도 만들어지느냐? 단계별로 성장해서 최고 직급자 임페리얼 마스터가 되면 월 수입이 이만큼 리라입니다. Ve bu şekilde ilerledikten sonra sistem gelirini oluşturduğunuzda peki neler kazanacaksınız? Bu gördüğünüz ekranda hangi rütbeye ulaştığınızda kazanabileceğiniz ve en son Imperial Master olduğunuzda kazanabileceğiniz rakamlar bunlardır. 그래서 이 수입 10개월이면 앞전에 말씀드렸던 이 노후 자금이 마련이 가능해요. 10개월이면. Ve az önce bahsettiğimiz bu yaşlılığımızı ele alıyoruz ve eğer bunun 10 ay olduğunu düşünürsek, 근데 이렇게 돈만 줄까요, 여러분? peki sizce burada sadece para mı veriyor bize Atomi? 수입뿐만이 아니라 직급별로 성취 보너스, 여행, 자동차, 비서, 사무실까지 제공을 해줍니다. Ve bizlere sadece sistem gelirinden gelen geliri vermemekle beraber buna ek olarak rütbe komisyonları, yurt dışı seyahatleri veya sizlere veren araçlar ve çeşitli hediyeler de bulunmakta. 그래서 우리가 직급받는 이거는 우리가 이제 이 직급을 달성했을 때 일회성으로 선물처럼 받는 보너스예요. 그 Bu 수당만 다 해도 이만큼의 금액을 받게 됩니다.
Bu gördüğünüz rakam ise sadece bu rütbelere ulaştığınızda tek seferliğe verilen hediye bonuslardır. Diğer genel komisyonlar ve kazançlarınız harici sadece o rütbeye ilk defa ulaştığınızda verilen rakam bile bu rakamdadır. 여러분들 처음 수당 받으셨을 때 이제 30대 30만 30만 매칭을 이뤄서 받게 된 최소 수입 1000리라 작죠. Ve ilk eşleştiğinizde aldığınız komisyon yani 300 bin PV, 300 bin PV eşleştiğinizde aldığınız 1000 TL küçük bir rakam değil mi? 여러분, 하지만 이게 끝이 아닙니다. 이렇게 씨앗처럼 작은 수입이요. 큰 나무가 될지 상상도 안 되시죠? 나중에 나에게 사과를 가져다 줄 큰 나무로 성장하게 될지는 상상도 할 수가 없습니다. Fakat arkadaşlar bu aldığımız küçücük 1000 liralık komisyonlar aslında tohum olarak toprağa ektiğinizi düşünün ve onun büyük bir ağaç oluşturduğunu ve o ağaçtan da büyük bir elma aldığınızı düşünün. 하지만 우리는 믿음으로 이 싹을 키울 거예요. 처음에는 지겨울 수도 있고, 싹이 언제 올라오는지 기다리다가 너무 지치기도 하고, 또 한 입 올라오면 한 입 떨어지기도 하고, 비바람에 꺾이기도 하죠. Fakat bizler bu filizi büyüttüğümüz zaman pat diye büyümüyor değil mi? Bazen güçten düşüyor, bazen yaprakları dökülüyor, tekrar onu dik tutmaya çalışıyoruz. Farklı yollardan ve süreçlerden geçiriyoruz bir ağacı da büyütmek için. 그런데 우리 인내와 노력, 그리고 시간으로 이 나무를 잘 키워내면은요, 매일 나에게 그늘을 제공해 주고 해마다 맛있는 열매를 제공해 줄 거예요. Fakat buna rağmen bizim vazgeçmeden onu emek vererek büyüttüğümüz ağacımız bizlere hem gölge olacak hem de lezzetli meyveler verecektir. 요거는 네트워크 사업 수입을 설명을 하는 그 파이프라인 우화인데요. 짧으니까 얼른 한번 보도록 할게요. Bu ise network marketing'de gelirle ilgili bir videodur. Kısa bir videodur. Hemen izleyelim. Bir zamanlar dağların arasında gizlenmiş küçük bir köy vardı. Bu köyde Pablo ve Bruno adında çok yakın iki arkadaş yaşıyordu ve ikisi de yetişkin olup para kazanmaları gereken bir döneme gelmişlerdi. O sırada köye yaşlı bir adam geldi ve köy halkına temiz su sağlama işi başlattı. Bu iş, köyün karşı tarafındaki dağda bulunan kuyudan su taşıyıp köy halkına satmak üzerineydi. Yaşlı adam bu önemli işi yapacak iki işçi arıyordu ve tesadüfen iş arayan Pablo ile Bruno seçildi. Güçlü genç Bruno, her sabah iki yanına su kovalarını asıp kuyudan su taşıyor ve kova başına $2 kazanarak memnun kalıyordu. Pablo da aynı işi yapıyordu, fakat zaman geçtikçe fiziksel olarak zorlanmaya başladı ve kendi sınırlarını hissetmeye başladı. Pablo, Bruno'ya bir tavsiyede bulundu. Yaşlandığımda bu işi artık yapamayacak gibi hissediyorum. Başka bir iş aramayı düşünsek nasıl olur? Fakat Bruno onun sözünü dinlemedi. Çünkü şu anda geliri iyiydi ve sağlığı yerindeydi. Bu yüzden Pablo, planını tek başına uygulamaya karar verdi. Yan dağdaki gölden köye kadar bir boru hattı inşa etmeye karar verdi. Her gün su kanalı kazmaya ve yol yapmaya başladı. Bunun sonucunda Pablo'nun geliri yarıya düştü ve yaptığı işin miktarı arttı. Bruno, Pablo'nun davranışını anlayamıyordu. Şu anda para kazanabiliyorken neden para getirmeyen bir işe zaman harcıyorsun? Böylece 10 yıl geçti ve Bruno'nun vücudu ağrımaya başladı. İşin hızı yavaşladıkça geliri de yarıya düştü. Öte yandan Pablo sonunda köye boru hattı döşemeyi başardı ve sonunda çalışmadan sadece musluğu açarak su alabileceği bir sistem kurdu. Bu hikaye bize gerçek kapitalist çağda nasıl başarılı olunacağına dair bir ders veriyor. Sadece anlık gelire razı olmak yerine, uzun vadeli bir bakış açısıyla sürdürülebilir gelir kaynakları yaratmanın gerçek başarının anahtarı olduğunu gösteriyor. Pablo ve Bruno'nun hikayesi, hepimize gelecek için yatırım yapmanın önemini hatırlatıyor. 여러분들 다 보셨나요? Hepimiz güzel izledik mi? Bir zamanlar 자, 이 영상 속의 파이프라인을 애터미 속에서 만들면 이처럼 만들어질 것입니다. Ve bu videonun içerisindeki gibi aynı şekilde pipeline dediğimiz şeyi bizler de yapabiliriz. 근데 이 파이프라인은요, 내가 살아있을 때만 이게 유효한 것이 아니고 3대까지 상속이 됩니다. Ve bu oluşturduğumuz gelir sadece bizler yaşadığımızda verilen bir gelir değil, bizden sonra 3 kuşakta miras aktarılan bir gelirdir. 이 사진 속에 여기 계시는 여성분이 사업자인데요. 이 여성분이 사업한 게 이 자녀분들에게 그리고 이 손주분들에게 그 밑에 손주의 자녀분들에게까지 상속이 된다고 이 상상을 한번 해보세요.
Ve bu fotoğrafta gördüğünüz soldan ikinci kişi ise girişimci. Fakat bu girişimci olan kişi kızıyla beraber, ailesiyle beraber burada ve elini tuttuğu kişi de torunu. Böyle bir ailenizin olduğunu bir hayal edin siz de. 이게 여러분들의 일이 될 것입니다. Ve sizlerin de işi böyle olacak. 그리고 애터미 수입은 나의 삶을 바꾸어주고 우리 집 가문을 바꾸어주고 나의 삶을 위기로부터 안전하게 지켜줄 거예요. Atomi ise hem gelirimizi hem de sağlığımızı bu şekilde koruyacak bir iştir. 그래서 시간 자유, 장소의 자유, 경제적인 자유를 늘어서 지금 이 성공자분들처럼 진정한 미소를 띄울 수 있게 될 것입니다. Ve hem zaman özgürlüğü, hem arkadaş özgürlüğü, hem gelir özgürlüğü, hem de zaman özgürlüğü kazanarak bizler de buradaki zaten başarıya ulaşmış kişiler gibi sakin bir gülümseme elde edebiliriz. 우리가 매일 이제 걱정은 있지만 애써 웃는 미소가 아니죠. 이분들의 미소는 다릅니다. Bizler de evet gülüyoruz ama her gün endişeli bir şekildeyiz. Ama bu kişilerin gülüşüyle bizlerin gülüşü farklı değil mi? 그래서 곳곳에 위기가 도사리는 이제 우리 사회에서 유일한 상부층으로 이동한 유일한 사다리는 시스템 소득이라고 생각을 해요. Ve ben ise bu şekilde oluşturabileceğimiz yegane işin aynı şekilde sistem geliri olduğunu düşünüyorum. 네, 그래서 지금 바로 애터미와 함께 여러분들의 미래를 바꾸는 마트 체인지를 시작하시기 바랍니다. Bu yüzden şu andan itibaren sizlerin de hayatınızı değiştirecek olan o market değişiminizi yapmaya başlayın lütfen. 네, 오늘 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Bugünkü sunumumuz buraya kadardı. Teşekkür ediyorum. 네, 이 강의를 통해 애터미를 꼭 해야만 하는 이유가 더 선명해진 것 같습니다. Bu sunumla beraber neden atomiyi yapmalıyız? Bir sebep daha bulduk. 우리 모두 함께 이 열정으로 애터미에 집중하여 봅시다. Hepimiz de bu istekle ve azimle atomiyi yapalım. 열정 강의를 해주신 박여원 샤론너즈 마터님께 큰 박수 부탁드립니다. Ve istekli bir şekilde, azimli bir şekilde bu sunumu yapan Sharon Rozemaster Yovan Hanım'a da büyük bir alkış alalım. 네, 사진을 찍기 전에 안준현 본부장님께서 공지사항이 있다고 합니다. Fotoğrafımızı çekmeden önce Cun Bey'in bir duyurusu var. Kendisi bir duyuru yapacak. 네, Herkese merhaba. 여러분 안녕하세요. Merhaba herkese. 어, 내일부터 우리 가격 인상이 되잖아요. Yarından itibaren fiyatlarımız değişiyor biliyorsunuz ki. 우리가 이제 가격 인상이 되면 우리 이제 어떡하지? 제품도 많이 샀는데 어떻게 판매를 하지? 라고 생각하는 사람들이 많을 거예요. Ve hani bundan sonra ne yapacağız fiyatlar artınca? Bir sürü ürün aldık. Bu ürünleri nasıl satacağız diye birçok kişi böyle endişeleniyordur. 우리가 지금까지 수많은 가격 인상을 겪어왔듯이 앞으로 가격 인상이 되면 여러분들 신규를 더 많이 모집해서 신규에게 더 많은 매출 창출을 할 수 있도록 노력하면 큰 문제 없이 위기를 극복할 수 있을 거고 시간 조금만 지나면 금방 회복될 겁니다. Ve sizler de biliyorsunuz ki her fiyat artışında bu şekilde endişelerimiz gerçekleşiyordu. Fakat bu fiyat artışları her olduğunda yeni üyeleri bir araya getirmek ve bununla beraber bunun üzerinden geçmek kısa bir vaktimizi alacaktır. 우리 모두는 위기를 통해서 기회를 만들어낼 수 있는 사람들이라고 생각해요. Ve ben hepimizin bunun üzerinden gelebileceği kişiler olduğumuzu düşünüyorum. 아마 우리 팀 FC는 모든 위기에서 다 이겨낼 수 있는 그런 사람들이 모인 그룹이니까 아마 이번 위기를 기회로 만들어 볼 수 있을 거라고 생각합니다. Ve ben Team FC'de bulunan herkesin her şeyin en üstesini, her şeyin üstesinden gelebilecek kişiler olduğuna inanıyorum ve bunun üzerinden de yine bir tek biz bu şekilde iyi geleceğiz. 그리고 다음 주에는 우리 전명숙 총장님께서 여러분들을 위해서 강의를 해주신다고 하니까 많은 분들 이렇게 다 초대해가지고 우리 줌 미팅이 진행될 수 있도록 여러분들 해주시면 좋을 것 같습니다. Ve önümüzdeki hafta ise Royal Master Chong Myung-suk ve hanımefendi bizler için sunum yapacak. Önümüzdeki haftada yine daha fazla kişiyi davet etmeye çalışalım. 저희가 지금 전국을 다니면서 세미나를 이렇게 원데이 세미나에 참여를 하고 있잖아요. 그럼 원데이 비자- 세미나를 지금 저희 그룹이 참여하면서 느낀 거는 진짜 우리 팀 FC가 거의 1등이에요. 참여율도 1등이고 세미나 듣는 자세도 1등이고 모든 것에서 1등입니다. 너무너무 제가 감회가 새롭게 그렇게 느끼고 있고 여러분들 정말 최고인 것 같아요.
Ve bu ayki dönemde de biliyorsunuz ki bu şekilde tüm bölgeleri ziyaret ederek seminerler yapıyoruz ve bu son katıldığımız bütün One Day seminerlerde de şunu fark ettim. Bütün seminerlerde Team FC olarak en yoğun katılımı gösteren ve o seminerlerdeki girişimci tutumu ile de davranışı ile de en iyi olan lider konumunda olan ekiplerden bir tanesiyiz ve ben bunu artık iliklerime kadar hissedebiliyorum. 올 연말에는 우리 그룹이 진짜 최고가 될 거고 1등이 될 거니까 여러분들 믿어 의심치 마시고 우리 그룹 안에서 진짜 목표를 가지고 같이 한번 뛰어봤으면 좋겠습니다. Ve bizim ekibimiz sene sonunda mutlaka Türkiye'de birinci olacak ve sizler de bununla birlikte olacaksınız. O yüzden sonuna kadar meydan okuyun ve bizim birinci olacağımıza da sizler de emin olabilirsiniz. 네, 오늘 우리 세미나 끝나고 집에 돌아가지 못하고 카페에 들어와서 부득이하게 줌 미팅을 시청했는데요. 오늘 여러분들 만나 뵙게 돼서 너무너무 반갑고 또 우리 터키에서 남은 일정 동안 여러분들과 또 즐거운 일정을 보낼 수 있도록 여러분들과 함께 하겠습니다. Ve bizler seminer bittikten sonra alelacele bir kafeye gidip burada toplantıya katılmak zorunda kaldık ve henüz programımız bitmedi. Yine seminerlerimiz devam edecek. Her zaman burada sizlerle birlikteyiz. Görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Şimdi herkes poz versin. 사진 찍겠습니다. Ne? Bey bitti diyene kadar pozlarımızı sabit tutalım. 어, 준베이가 이야기한 대로 우리는 이제 계속 신규 회원을 찾아야 돼요. Bey'in de söylediği gibi bizler sürekli yeni üyelere ulaşmalıyız. 신규 회원을 맞이하는 포즈로, 표정으로 사진 찍어주세요. Ve sanki çok fazla yeni üye bulmuş gibi fotoğraf pozu verip çekin. 지금 몇 명은 이러면 제가 신규라면 안 갈 수도 있을 것 같습니다. Ama birkaç kişi var ben görürsem yeni üye olarak onlara gitmem gibi. 더 큰 미소로 Daha büyük bir gülümseme. 이 정도면 제가 신규 회원으로 가입하겠습니다, 여러분들. Eğer böyleyse ben hepinize yeni üye olarak da gelebilirim. BT. 네, 이제 Katılan herkese 퀴즈 teşekkür 쇼를 ederiz. 진행하도록 하겠습니다. Şimdi ise quizimize geçiyoruz. 경류가 안 돼 있는데. 영원님 그거 해줘야 되는 것 같아요. 공유 부탁드릴게요. 영우잼 공동 호스트 걸어주셔야 됩니다. 공동 호스트래. Linki WhatsApp grubunda, WhatsApp kanalında paylaşacaklar. Tüm liderlerimiz WhatsApp kanalında kendi WhatsApp gruplarına iletsinler lütfen. 미애 팀장님 이제 하시면 돼요. 네네. 참여 링크하고 이미지 저한테 주세요. 잠시만요. 이거 카카오톡으로 보내면 되죠? 네. 한국어 말고 터키어로 맞다. 변경을 카카오를 했어요. 되네. 잠시만요. 이거 어떻게 하더라? 해배우 클럽님 어디를 하는 거죠? 2월 1일 넘버원 눌러주세요. 우측에 라이브 진행 눌러주시고, 이거 터키어로 변경. 예, 여기 터키가 있나? 여기에서 밑에 설정에서 우측 아래 아, 언어를 터키어로 바꾸시면 돼요. 감사합니다. 리자애들은 터키어가 어딨어 근데? 없는데 터키어가? 터키어가 있습니다. 아니 얘네 왜 나와? 없어요. 더 내려가셔야겠죠. 정말 오른쪽 예, 화면에 보면 있습니다. 그렇죠, 네. 터키어가 지금 또 네, 위에 그거예요. 이건 된다 이거 됐다. 너무 빨리 됐네. 이건가? 이미지를 주시고 링크도 같이 주세요.
그 번호 누르면 바로 복사되거든요, 링크. 잠시만요. 제가 캡처해서 올릴게요. 캡처했는데. 좀, 하셨어요? 잠시만요. 제가 할게요. Link WhatsApp gruplarına gönderildi. Oradan katılım sağlayabilirsiniz. 이미지 보냈어요. 네. 했어요? 네, 보냈습니다. 사실 50년 됐네요. 음, 소리 공유. 아, 이거 밑에 오른쪽 밑에 소리 좀 켜주세요. 소리, 이거요? 공유하실 때 아마도 화면 공유하실 때 소리를 체크 안 하신 것 같아요. 화면 공유 풀었다가 화면 공유하시면서 우측에 보면 소리 체크하는 거 있거든요. 네. 그거 넣으시면 소리 나와요, 같이. Çok kişi katılıyor. 105명. 빨리빨리 들어오세요. 또로또동똥똥똥똥똥또로또똥똥똥. 빨리 들어오실 때 팀명 꼭 넣으셔서 입장하시기 바랍니다. Katılım yapanlar mutlaka takım isimlerini de isimlerinin önüne yazsınlar. 안 들려요. 10초 세하니까요. 이제 우리 10초 뒤에 하겠습니다. 10, 9, 8, Başlamak üzereyiz. 시작하도록 하겠습니다. Başlıyoruz. 이거 안 돼요. 슈얼은 오른쪽 누르면 됩니다. 자물쇠 오른편에 있는 버튼. 자물쇠 오른편에 있는 버튼. 첫 번째 문제입니다. İlk sorumuz. AI 시대의 더 좋은 수익 방법은 Yapay zeka çağındaki en iyi gelir yöntemi. 네, 시스템 수입입니다. Sistem geliriydi cevap. 어, 한, 네, 1등은 VIP의 세단우이네요. Birinci VIP Sedanur. 두 번째 문제입니다. Sistem geliri nedir? Sadece çalıştığım yerden gelmek, zamanla ilişkisi olmadan organizasyon gelir ürettiği bir yapı, sadece çok fazla ürün satın alındığında elde edilen gelir, günlük ücret yapısı. 네, 맞습니다. 시간과 관계없이 조직이 수익이 만들어지는 구조입니다. Zamanla ilişkisi olmadan organizasyonun gelir ürettiği bir yapıydı cevap. 다음으로 넘어가고요. 네, 우시라 님이 1등을 체인지가 되셨네요. Büşra Hanım bir numaraya ulaştı. 세 Atomi 번째 işi para 문제입니다. kazanmak için fazla ürün satın alması gereken bir sistem değildir. 네, 맞습니다. 아니죠. 아니자가 더 없는데?
애터미는 소비를 기반으로 아토미시 para 사용과 kazanmak 공유 için çok 중심 fazla. 시스템입니다. 잘못 반대로 됐어야 되는 것 같아요. 아, 그래요? 그래요? 네. Cevaplar nereden verebiliyor? 보는 거? 푸시아님이 1위입니다. Büşra'nın birinci. Atomi işinde önemli olan faaliyet nedir? Piramit yapı kurmak, sadece ürün satın almak, ürünü deneyimleyip güvene dayalı olarak paylaşmak, mağaza açmak. 네, 맞습니다. 제품을 체험하고 신뢰를 공유하는 것입니다. Ürünü deneyimleyip güvene dayalı olarak paylaşmak. 네, 푸시아님이 1등을 유지하고 계십니다. Büşra'nın birinciliği devam ettiriyor. Biz cevap Siz- veremiyoruz. Nasıl cevap verebiliriz? Sistem geliri oluşturmak için ekip ve ilişki güven çok önemlidir. Cevap verilemiyor ki. Telefonunuzda sorun olabilir belki. 네, 맞습니다. 정답은 5였어요. Cevap doğruydu. 푸시아님이 1등을 유지하고 계십니다. Büşra'nın birinciliği devam ediyor. 6번째 문제입니다. Atomide sadece ürün almak neden avantajlıdır? Puanlar birikir ve ileride kazanca dönüşebilir. Tadı güzel olduğu için, hediyeler çok olduğu için, çalışmasan da maaş geldiği için. 네, 맞습니다. 포인트가 쌓여서 나중에 수익이 되는 것입니다. Puanlar birikir ve ileride kazanca dönüşür. Doğru 네, cevaptı. 푸시아님이 계속 1등을 유지하고 계십니다. Büşra'nın birinciliği devam ediyor. Çalışanlar ve serbest meslek sahipleri arasındaki ortak nokta nedir? Zamanla ilgisiz hale gelirler. Çalışmayı bırakırlar. Her gün tatildedirler. Otomatik gelir elde ederler. 네, 맞아요. B이죠. 일을 멈추면 수입도 멈춥니다. Cevap çalışmayı bırakırlarsa gelirleri de durur. Atomide para Evet, kazanmak için en bakalım. önemli şey nedir? Her gün işe gitmek, ürünleri arkadaşlarına tanıtmak, sadece kendi kullanmak, dükkan açmak. 네, 맞습니다. 제품을 소개하는 것이죠. Ürünü tanıtmak değil mi? 네, 부시라님이 계속 유지하고 계십니다. Büşra'nın birinciliği devam ettiriyor. Atomi'nin kazanç sistemi hangi gelir modeline daha yakındır? Sabit maaş sistemi, satış performansı, alt tabanlı sistem geliri, ürün fiyat kazancı. 오, 네, 정답은 네트워크 기반 시스템 수입이죠. Cevap A tabanlı sistem geliriydi. 네, 1등은 계속 부시라님이 유지하고 계십니다. Birinciliği 마지막 Büşra'nın devam 문제입니다. ediliyor. Son soru. Aşağıdakilerden hangisi Atomi'nin pazarlama yapısına ait olmayan bir özelliktir? Mağazayasız ve sınırsız stok gerektirmeyen sistem, ürün kullanımı, paylaşımına dayalı tüketici odaklı yapı, sınırsız komisyon, sağ ve sol dengeye göre eşleşme ve sistemli primi olması. Cevap resimde gizli 네, gibi. 정답은 세 번째 상한선이 없는 무한 수당 구조입니다. Cevap sınırı olmayan sınırsız komisyon sistemi. 네, 이제 1등, 2등, 3등을 발표할게요.
Şimdi birinci, ikinci ve üçüncüyü paylaşıyoruz. 3등은 시벨님, Üçüncü Sibel 2등은 Hanım, 카더님, ikinci Kader Kader Hanım. Hanım, 1번 1등은 오시연이었습니다. üç Büşra. 네, 수고하셨습니다. Herkesin emeğine sağlık. Görüşürüz. Bay bay. İyi Herkese iyi akşamlar. akşamlar. Haftaya görüşmek üzere. 고맙습니다. 바이바이.